Di ddin taqbaylit, di nnif taqbaylit. Nekkni ad nesɛu kra n teqbaylit di stade n Tizi Uzzu, ma kecmeɣ nekk d memmi, ilaq ur nsell ara i lehdur ucmiten. Nekkni ad nehder kan ameslay aẓidan. Ilaq sani teddam ad nehder akka. Ad nmudd l'exemple i kad nniḍen. D takka i d taqbaylit-nneɣ, ǧa la JSK, u zid bezyada. Ɣas txesrem ussan-agi, nekkni ur nɣiḍ ara lḥal, ayɣer? Yeɛni d la ttasen première ad tawḍen ɛla l'Afrique ad ttuɣalen. À quoi ça sert? Nekkni mačči JSK ad tili premier en Algérie. Ma yella d-awi championnat ad truḥ ar Maṣer, neɣ kda, kda, ur d-tettawi ara la coupe, neɣ d'Afrique, neɣ champion d'Afrique, à quoi ça sert? Nekkni aql-aken deg ubrid lɛali, iseggem ubrid-nwen, nekkni ncallah. JSK.